Вӑл килесрен шикленнӗ, ыйха путма хӑранӑ. Ӗлӗкхи вӑхӑтра чӑваш халӑхӗ шуйттан евӗр вутлӑ усал сывлӑш вупӑр пуррине ӗненнӗ. Паян ҫак ӑнлав манӑҫа пуҫланӑ. Чӑваш хастарӗсем аса илтереҫҫӗ, кӗске метрлӑ мистика фильмӗ ӳкереҫҫӗ. Вӑл хӗвел уйӑха ҫиме, этеме пусма пултарнӑ теҫҫӗ. Хаяр вупӑрӑн вӑйӗ чӑвашсене шар кӑтартнӑ. Авалхи мистикӑна тӗпчесе экран ҫине кӑларас шухӑш Сергей Щербаков режиссерӑн ҫуралнӑ. Сценари никӗсӗнче чӑваш мифологийӗ упранать. Сюжетра студентсем ӳкерӗнеҫҫӗ. Вӗсем ялти культура ҫуртне юсанӑ чухне вупӑрпа пирӗшти хирӗҫ тӑрӑвӗпе тӗл пулаҫҫӗ. Вупӑр сӑнарне Алена Хуморова актриса уҫӑмлатать. Пӗрре пӑхсан вӑл яштака пӳллӗ чипер пике, анчах та унӑн чунӗнче ҫынсене хӑратакан вутлӑ усал сывлӑш пурӑнать иккен. Действительно странно. Давайте зайдем в ДК. Может быть, нам удастся что-нибудь выяснить. А я вам все покажу. Мистика чӑнлӑхне туйса илме ӳкерекен вырӑн та пулӑшать. Тӗттӗм пуҫлӑхӗ усал вупӑр шӑпах эрешмен карти ҫавӑрса илнӗ хура пӳлӗмре кун кунлать. Ҫак тата ытти хӑйне евӗрлӗхе шута илме манман режиссер. Фильма ҫурла уйӑхӗнче ӳкерсе пӗтерме палӑртаҫҫӗ. Куракансем ӑна кӗркунне хак пама пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Неля Юрявичус, Сергей Емельянов.